Hello everyone. India aro Pakistan majote May 10 te ceasefire hoa pichete Prime Minister Narendra Modi pra for the first time Monday rati te tai country ke address kurise. Aro tate tai pra koise ki Operation Sindoor tu ekta notun normal ase. Mane terrorist khan la opor te itu Operation Sindoor tu ekta notun policy ase koise. Judi terrorist khan pra India ke attack kurile tu Operation Sindoor te kina kurise? Mane enaka he attack kuribo, enaka he wapas attack kuribo, enaka koise. Tai pra koise ki Operation Sindoor tu pura khotom hoi ja nohoi, hoile bi ekbar karne pause loa laga ase, mane ekbar karne rukha laga ase koise. Hoile bi judi terrorist khan pra attack kurile tu mohan aro attack kuribo. Mane India laga armed force khan tu pura ready te ase, enaka koise. Tai pra aro Pakistan ke sida warning di kena koise ki judi India ke attack kurile tu India pra bi jawab dibo. Aro India ke eku bi nuclear blackmail khan kuribole try nakuribi. Mane India tu tolerate nakuribo etu khan ke, enaka koise. Aro tai pra koise terrorist aro government khan, juntu government terrorist ke fund kuri ase, tahan ke sponsor kuri ase, tahan majote alag nasabo. Judi terrorist khan ke funding kurile tu terrorist aro government, etu country la government duita ke bi attack kuribo, enaka koise. Prime Minister Narendra Modi pra aro kiman bi Operation Sindoor te kiman bi sipai khan aro kiman bi manu khan tate part loise aro kiman bi scientist khan Operation Sindoor te part loise, tahan sob ke tai pra congratulate kurise aro tahan sob ke tai pra salute kurise. Aro tai pra koise etu Operation Sindoor tu etu India laga ama aro maiki khan kiman ase sob ke dedicate kura laga ase koise. Aro etu operation laga naam bi Operation Sindoor etu karne dia laga ase. Etu kile ase koile Hindu khan laga dhorom te ketia maiki mota shadi hoi, to etu time te maiki khan laga matha te etu sindoor tu lagai. Mane tai shadi shuda ase, tai shadi hoise koi kena sign dikha laga ase. Aro ketia tai laga husband muri jabo, widow hoi jai, to etu sindoor tu hatai de. To eneka Pahalgam la hadsa te bi mota khan ke choose kurina marise, bishi bhag to. Aro etu bi tahan la maiki khan osor te mari dise. Mane tahan la sindoor tu he motai dia nisna. To etu karne etu operation laga naam tu Operation Sindoor etu karne rakha laga ase. India aro Pakistan majote ceasefire deal bona tu May 10 laga sam te hoise. Etu tu Operation Sindoor launch kura pichete 4 din continuously India aro Pakistan majote heavy fire exchange kura pichete he etu ceasefire tu hua laga ase. Foreign Secretary Vikram Misri pra koa hisab te Pakistan laga Director General of Military Operation, DGMO pra India laga DGMO ke call kurise koise around 3:30 PM sam phene. Eneka call kurina duita side pra bi agree kurise, mane duita bi eneka military action kintu ekbar karne rokhai dibo aro pura ceasefire kuribo koi kena agree kurise koise. Pakistan called the Director General of Military Operations of India at 15:35 hours earlier this afternoon. It was agreed between them that both sides would stop all firing and military action on land and in the air and sea with effect from 1700 hours Indian Standard Time today. To Pakistan khan pra kila finally takhan etu ceasefire karne agree kurise? Ete saile to NDTV te publish kura etu source hisab te to May 10 laga morning te Indian Armed Force khan pra BrahMos air etu cruise missile tahan pra launch kurise Pakistan te. Launch kurina duita eneka jaga bia kuri dise koise. Chaklala aro ekta thakise Sargodha, etu duita jaga. To etu strike kura pichete bishi deri nohoi kena India laga intelligence agency khan pra ekta message Pakistan laga network te pura eneka chuli thaka tahan detect kurise koise. To etu message laga hisab te Pakistan khan pra koa tu koile tu India pra next Pakistan laga nuclear command aro nuclear infrastructure ena thaka jaga te attack kuribole ase, ena kurina tahan kotha koi thakise koise. To eneka tahan pra India khan pra eneka plan kuri ase koi kena jana to tahan achanak te panic khai kena tahan US ke call kurina khobor kurise etu laga to. US tu poila pra he etu duita country te bi kotha koina thakise, mane India aro Pakistan logote, mane paratak situation te escalate nakuribi ena koi kena. Hoile bi Pakistan khan pra India pra moikhan la nuclear jaga te tahan launch kuribole ase, attack kuribole ase, ena kotha koi kena huna to US khan bi etia to upai nai, tahan bi pura alarm hoise. Ena kurina Pakistan khan ke koise ki apni khan jaldi paratak etu war to rukhai dibi, ceasefire kuri dibi, ena koise koise. To eneka hua pichete Pakistan laga age te koa nishina etu DGMO pra India laga DGMO ke kotha koi kena etu ceasefire deal to eneka sign kura laga ase. India aro Pakistan majote ceasefire hoise. Hoile bi etu laga price, etu laga reward, etu laga matha tu alag manu lobole mon jai thakise. Mane alag manu he hero hobole mon jai thakise. India aro Pakistan ceasefire hua pichete charta country pra statement release kurise. USA, China, India aro Pakistan, etu charta country pra. Aro etia funny thing tu ki ase koile, etu charta country bi tahan la statement tu alag alag thakise. Mane bishi bhag tu US aro China, etia India aro Pakistan khan tu same thakise. Hoile bi first moikhan ete US laga President Donald Trump laga tai laga tweet saile tu, US laga President Donald Trump pra tai likhi na koise, "After a long night of talks mediated by the United States, I am pleased to announce that India and Pakistan have agreed to a full and immediate ceasefire. Congratulations to both countries." Tai pra eneka post kurise. Mane tai pra koa hisab te tu US khan pra over he kotha koi kena whole night buhi kena India aro Pakistan ke samjhai kena eneka peace tu tahan pra ani dia nisina koise. Hoile bi asol tu etu nohoi, moikhan sob jani ase kina kina hoise koi kena. Aro next tu China ase. China pra bi tahan pra post kurina koise ki tahan la foreign minister Wang Yi pra India aro Pakistan duita side te bi kotha koi kena he, tahan pra kotha koi kena etu ceasefire tu hua laga ase, eneka possible hua laga ase koi kena. Hoile bi etia bi moikhan jani ase asol case tu kina ase koi kena. To agi te koa nisina ceasefire tu India aro Pakistan majot te hoise, hoile bi sob manu bi matha tu lobole mon jai. Tahan ki dikhai dibole mon jai, moi tu kobole napare. Hoile bi Donald Trump tu poila pra he tai tu peacemaker nisina hobole try kuri ase. Tai tu jua sal bi election pass nohoa agete pra koi thakise, tai judi president hoile tu Russia aro Ukraine war khotom kuri dibo, ena koise. Hoile bi etia tak bi khotom hua nai. Ki jane, tai president hua tu tai etia tak bi najane neki. Anyway, moikhan topic te wapas ahibo. India tu poila pra Pakistan khan ke koi thakise, "Apni khan namarile tu moikhan bi namaribo. Hoile bi apni khan marile moikhan bi jawab dibo," koi kena. Kobo koile India tu Pakistan la opor te bishi norom jaise. Pahalgam laga hadsa hua piche te bi bishi deri nohoi kena Pakistan khan tu continuously Jammu Kashmir jaga te, etu LOC jaga te cross border firing kuri thakise. Hoile bi India tu jawab nadi kena eni chupchap bohi thakise. Operation Sindoor launch kura piche bi India pra 2 hapta eneka ja piche te launch kurise. Hoile bi tate India khan pra koise, "Moikhan tu terrorist camp khan ke he mara laga ase," koi kena. Etu bi India pra para tak civilians khan tate involve nohobole, public khan jokhom napabole, eneka koi kena ekdom timing bi morning 1 eneka te choose kuri kena launch kura laga ase. Hoile bi Pakistan khan tu etu India pra eneka kura piche bi Pakistan khan tu ulta jawab he di thakise. Judi tahan pra galti nai, tahan laga hat involvement, mane etu Pahalgam laga hadsa te tahan laga hat nai, tahan pra terrorist khan support kura nai, eneka koile tu tahan bi hat safa hoi kena olai le bhal. Hoile bi etu bi nohoi, ulta tahan pra India te tahan attack kuri thakise. Aro etu same reason thakise Pakistan tahan laga downfall hua bi. Tahan laga misa koa laga adat, etu pra he tahan nije ke expose kuri dise. Aro etu tu bishi bhag all thanks to tahan laga defense minister Khwaja Asif ke. Etu kineka ase koile, tai Sky News laga interview te tai jai kena safa safi mane terrorist khan ke support kuri thakise koi kena admit kurise. Etu tu moi laga last video te bi koise. Hoile bi ekta defense minister, country laga ekta defense minister pra iman tak admit kura tu etu tu bishi dangor kotha ase. To tai eneka koa tu dunia laga age te bishi sorom ekta bi khai jaise. Aro tahan laga down round leaders khan kiman bi ahi kena news interview khan dise, tahan bishi bhag etu koise, mane Pakistan bi terrorist laga hat pra tu bishi dukh paise, bishi manu ke morai dise terrorist pra koi kena. Hoile bi age te koa nishina tai khan la Pakistan laga mukh aro Pakistan laga action tu ekdom alag alag ase. Judi tai pra claim kuri kena koise ki Pakistan khan bi terrorist laga hat pra bishi eneka muri kena ase, bishi dukh pai kena ase koi kena. To Operation Sindoor te India pra Pakistan laga bhitor te thaka terrorist camp te mara time te Pakistan khan tu khushi pabo lage to. Tahan kile clap kura nai? Judi terrorist khan pra tahan ke iman dukh di ase koile, ulta tahan pra kile India ke attack kurise? Pakistan tu moi koa nishina enekai ase, misa koa laga adat. To etu laga same adat dunia manu pra pura dikhi paise this time. Ena hoi kena tai khan laga country laga downfall tu tai khan nije he hoi jaise. Aro etu he nohoi, Pakistan tu tai khan la economy tu iman bia jai ase ajikali. Inflation tu ekta highest rate te ase, dam khan bishi uthi ase. Hoile bi tahan ki choose kurise? India logote war kuribole choose kurise. Jua hapta bi IMF khan pra Pakistan khan ke $2.3 billion loan dise. To sabi, ete tahan iman boss pra India logote jhagra war khan kheli ase, side te jai kena manu ke baki mangi ase. Manu la hat pra baki lobo, ahi kena India ke attack kuribo. Etu laga sam bi same hoise. IMF khan pra $2.3 billion eneka loan to Pakistan ke approve kurise. Sam te wapas ahi na Pakistan ki kurise? India ke attack kurise tahan. Etu karne he India pra, IMF khan pra Pakistan ke eneka loan dibo koa toh India pra etu vote bi kura nai, India pra abstain kurise. India pra kile abstain kurise koile toh, mane jodi against vote kuribole pare toh against vote kuribole thaka. Hoile bi eneka system te toh against vote kuribo napare. Apni khali abstain kuribo pare, nohoile ba in favor vote kuribo pare. Etu karne India toh abstain kurise. Aro Pakistan khan tai khan la economy bia hua, dunia osor te sorom kha, etu ekla nohoi kena tai khan aro tai khan majot te he, tai khan la country bhitor te he ekta bishi dangor problem olai kena ase. Jua kali May 11 te BLA laga spokesperson Jiya Baloch tai pra ekta statement release kurise. Tai pra koise ki Pakistan logote peace aro ceasefire eneka deal bona toh ekdom meaning nai. Pakistan khan toh bishi misha koa manu ekta ase koina statement te release kurise. Toh sabi, tahan laga nije Pakistan laga manu khan pra he ulta Pakistan laga government ke eneka koi ase. Aro BLA laga spokesperson pra koise, jodi India pra Pakistan laga terrorist aro Pakistan laga army khan ke pura khotom kuribole ase koile toh kobi tahan ke bi. Tahan pra bi India khan ke help kuribo, mane Pakistan laga terrorist khotom kuribole eneka koise. Toh sabi, tahan laga bhitor te he eneka bishi jhamela hoi ja ase. Aro BLA khan toh etu same group khan ase, jua moina Pakistan te etu ekta train hijack kurise. Toh etu hijack kura etu same group khan ase BLA khan toh. Anyway, saile toh etia laga situation saile toh Pakistan toh takhan laga nije te bi bishi dukh pai ase. Jodi kiba kibi update khan thakile toh moi para tak update di thakibo. Aji karne toh moi la video toh ete khotom kuri dibo. I hope apni khan kiba nohole kiba toh etu video toh sai kena bujise hola. Ena content khan khushi paile toh morom pra subscribe, like aro share kuri dibi. Until then, next time log pabo. Take care. Bye bye.